就是可以加别的东西，随便看你想要吃什么，你就加什么。这是属于类似海鲜的面，那这个拿起来，这个晚上的时候炒那个青菜的时候要加的。那看你想要怎么吃啊？这个就你自己看你要加什么料，你自己决定啦、啊。因为这个没有对跟错了，好。啊，我们就是这个比较古早味啊，以前比较台湾的口味，就是有加菇菜、香菜这个青菜。嗯，这样你自己会讲吧？会啊。我们今天要煮大米，阿金煮的哦，不是我煮的，阿金叫我煮大米，海鲜的，海鲜大米鸡、大面羹，海鲜大米，海鲜面，海鲜面。大米都养给你啊！他蹦完我把它切掉了呢，啊，你没有可以看。他们不用了，没关系啦。好，这个你就可以看嘛，看你要加这个肉片啊，肉片看要鸡肉还是牛肉都可以。这个芹菜，这里面有菇菜跟香菜，还有香菇、蛤蟆、蛋，还有高丽菜，还有这些鱿鱼，还有虾仁。等一下煮海鲜面，海鲜面羹。海鲜面羹，海鲜面羹，你只要说搭海鲜面就可以了啦，他就知道了啦。这是菇菜，这个是普通的菇菜，下面的，上面的，上面那一段。Jadi kita sudah siapin bahannya tadi ada bakso babi sudah dipotong, ada daging babi, wortel, kucai, batangnya ya, batang kucai. Ini cincai sudah dipotong seperti ini. Ada kucai sama cincai, siangcai.Ini kucai sama siangcai sudah dipotong jadi satu. Nanti buat campuran bikin mie. Siangku ini siangku sudah direndam pakai air terus dipotong-potong seperti ini ya supaya wangi. Yo, siangku.Ini udangnya sudah dipotong-potong juga, sudah dicuci bersih. Ada yoi, sudah dipotong-potong seperti ini. Hama, kerang, lagi direndam pakai air. Telur puyuh, ini ada telur puyuh ya.Sayurnya, campurannya mau dikasih kobis sama tengsia cai. Ini sudah direndam, lagi direndam. Dipotongnya ya seperti inilah ya, dikeruas-keruas biar nggak terlalu panjang.Ini kan mie-nya dikasih daging babi. Nanti saya nggak bisa makan. Nanti saya mau makan mie sapi. Kemarin masih ada kuah sapi. Untuk campuran mie ini kita bisa sesuaikan selera masing-masing ya. Misalnya kita mau nambahin daging ayam atau daging sapi itu boleh. Nggak harus seperti ini sama. Selera masing-masing saja.Jemur keringnya dioseng dulu, ditumis sama batang kucai. Pertama tumis siangku, terus ditambah daging babinya jadi satu dioseng. Siangku itu jamur kering ya, kongwan ditumis sampai wangi. Nah,
和当苦菜，青菜那个头啊，先拿起，那个料都要爆香。哦。那炒起来香啊。哦。ditumis sampai wangi。放下了，可以啊。kalau dagingnya sudah wangi nanti ditaruh di air sini ya Pak Cima正常我们会加一点我们会加一点点那个胡椒粉啊等下我想说给它加一点点那个放小姜dikasih lada terus nanti mau dicampur salsa cyang salsa cyang ini biar deh kalau kan nambahinya itu sesuai orang yang ada nambahinya itu apa ya tergantung banyaknya orang kalau misalnya orangnya banyak nambahinya banyak kalau orangnya sedikit ya nambahinya sedikit ke orang yang suka我等下加小胖红红锅下去炒一下。Wortelnya dimasukin. Kalau yang nggak suka wortel boleh di skip. Jangan macam. Jangan yang sebelumnya nak kau bantu, hari ini kau nak kau bantu. Asal tak jangan lupa, mama, ni nanti jangan tidak 加。那你自己要吃的人自己加，就放在桌子上，这个叫很辣，多半加。Salsa cyang ini ada tulisan halal. Tuh. Ya. Ini yang kita ada dong, kan? Mau hang过来. Oh. Yang ada di sini ya.Ini yang tadi ditumis sudah matang ya, sudah wangi. Terus nanti mau ditaruh di dalam panci. Ditambah sedikit minyak. Hah? Biarkan airnya mendidih dulu. Mama sedikit. Kita bawa jangan dulu. Hah? 2点半那个蛋包。有起来，等一下啦，用那个烫那个蒜，放在牛肉面。哎，牛肉面这个菜呀、啊，就可以那个啊，让你看啊，切，等下切点葱花，好了之后拌上去就可以，这样就好了。我等一下要加辣椒。啊？我等一下要加辣椒。辣椒，辣椒。给它滚一下，这个菜要滚一下。这个呢，最后。最后的时候，好的时候再放下，再好的时候再放下去。现在水滚了，我放面条。你拿一个筷子帮我拌一拌。可以了啦，五分钟左右就可以了啦，五分钟可以了啊，五分钟。
种面不能太油。这样煮就知道了，两斤半，那个，哎，就他妈刚刚好，你都想，哎，我还没想，我做好，应该这样。ini belum ditambahin babi, jadinya apa ya? boleh, dicicipi. Nah, saya jadi belum, tidak ada yang jadi belum. Baik, begini.配料叫什么？盐巴啊，盐巴水煮。还有我们那个那个海鲜啊，太满了。没关系的，这样就好。这个面不能煮太久，这个时候要给它煮一下。Masak mie ini nggak boleh terlalu lama, jadi kalau sudah mendidih ya udah dimatikan, terus udangnya dimasukinnya nanti terakhir, sama hama.Sama. Tadi telurnya sudah dimasukin. Bumbunya mungkur, garam sama bijin. 你坚持这个牛肉面还是要吃的，我觉得面今天没有的。都倒下来。好，水壶。那我不弄这这个啊？啊？我不弄这这个。猪肉那个？对呀、啊。哦，我等一下就去煮。哦，好。对。看。我把面弄一碗起来一下。我刚关小火。我有，就是这个锅子太小。今天四个人吃。啊，我们十几个吃两斤半而已，差不多。那你，没有，先把面条给你起来，然后放起来，放一个，一个的你要分下去，有没有在做饭？六碗吗？碗在那边呢。给他加一个碗进来，太多，太大了，太大了，锅子太小，放进那个鸡肋羹。这个，放下来。terakhir masukkan 青菜，这个，那个加一半就好。sama kucai, terus siang cai. Ini kita ada cincin cai. Jadi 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 kita好了，可以吃了。煮好了，可以吃。叫他们赶快，那个有空的人先来抓。好，那面不要糊掉。这真紧迄个呢？系啊，真紧摊摊起啊。摊滚啊。吓，都无汤啊，无够汤，无变搁人搁地了咯。没有汤，没有汤。有啦，水真多，奈无伫个涂骹奈无，真夸张。Saya mau makan mie sapi.Mie sapi, tapi nggak ada daging sapinya. Makannya agak banyak biar gemuk. Ditambah daun bawang yang banyak. Cabai, kuah sapi. Kesuwen, disuntik baik.这个葱啦，那酱那个辣椒，没有那个辣椒，加用糖，用糖吗？好吃，我有空糖。你那个冰来啊？冰来，来，你那好的，来。
不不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 这个地方这块是这样吧？有啊，一米的地方。有啊，一米。长一路吧，叫。一插棚长一路啊，叫。长哪？一路。好，一路。哦，一路超车啊，那个。啊，都还免费啊。哦。五个奖免费。你讲还讲一路？本来一开始唔敢食，面都臭啊！啊，食海产可以一路甲吃下去。没有你啊，谁的啊？咱们农村的在这里啊，我也在。这个你要放在这边啊。谁打呀？在这。这个是黄面。嗯。黄面。黄色的面。哎，料上那个甜的，对吗？在那边的，我们是江门的，是发色哦。我们江门菜啊，放在啥？